Cek. Oh, cek.
Take satu. Itu dari masuk audio tuh, audio live streaming. Ya, oke. Set satu. Iyalah, memang gitulah ceritanya. Tak bisa. Makanya gue bilang kok dibelinya semalam itu yang 4 itu. C C C C S C C.
Hadirin jemaat yang terkasih, sesaat lagi yang terhormat Opui Everus HKBP, pucuk pimpinan HKBP, akan ada bersama-sama kita di Gereja HKBP Marbaur Resort Aik Pamingke, Distrik 26, Labuhan Batu. Bukan Pak Guntur yang menyelesaikan, tetap dari panitia. Dia dia. Pak Kapler itu membantu juga.
Pause.
C, C, udah oke kan? Udah? Oke. C, Yang main keyboard ada di atas. Kemana mereka? Waduh. Shalom, Shalom, Amang Inang, Horas. Ya, terima kasih kepada Tuhan Yesus Kristus yang menghantarkan kita pagi hari ini bersama-sama di HKBP Marbaur Resort Aik Pamingke Distrik 26 Labuhan Batu, yang dimana saat lagi kita akan bersama-sama menyambut pucuk pimpinan HKBP Opui Eporus beserta dengan rombongan yang akan bersama-sama kita dalam acara Mamiakon Batu Ojahan dan Mengopoi HKBP Marbaur Resort Aik Pamingke Distrik 26 Labuhan Batu. Baik, sesaat lagi kita akan laksanakan penyambutan dan diawali dengan penyambutan tortor oleh Naposo Bulung HKBP Merbau. Distrik 26 Labuhan Batu
Izin kembali sebagai ungkapan rasa cinta kasih kami dan segenap ruas dari HKBP Merbau. Sebagai simbol ucapan selamat datang akan berkenan kiranya Opui Eporus menerima pengalungan bunga sebagai penghormatan dan keramahan dari tulus dari jemaat dan ruas. Silakan. Ya silakan. Dan untuk Opui Eporus HKBP selaku pucuk pimpinan HKBP akan diberikan oleh Juna Hutapea pengalungan bunga. Ya, dan kepada Opung Boru juga ada anak-anak kita dari Hanesa Boru Sianipar, ya, dan juga buat Amang Preses juga kami dengan penuh cinta juga kami berikan bunga ucapan selamat datang dan cinta kasih kami. Ada bersama kita Nathanael Sijabat, Nathanael, dan juga untuk Inang Preses akan diserahkan oleh generasi emas, generasi masa depan bangsa. Ada bersama kita Felicia Boru Tampu Bolon. Dan saat ini pengalungan bunga buat Amang Preses. Dan juga untuk Amang Pendeta Resort, Bapak Pendeta Leskar Sinaga STH juga ada bersama kita Nata Ginting untuk pengalungan bunga. Dan untuk Inang Pendeta Resort ada Ruth Boru Sitorus. Silahkan. Boleh dong kita berikan tepuk tangan yang paling meriah buat putra-putra kebanggaan daripada HKBP Merbau. Dan berkenan kiranya izin Opui Eporus yang kami amat cintai berkenan berfoto dengan anak-anak kita sesaat. Ayo kita berfoto biar kelak mereka juga bisa bersama-sama kita menggapai masa depan ini, cita-cita mereka yang luar biasa. Boleh senyum sayang? Ya mana tahu ada ke depan anak-anak ini mau jadi Eporus juga kan. Baik, Opui Eporus dengan Opung Boru dan rombongan yang kami cintai berkenan kiranya kembali dari pengalungan bunga kita ke penandatanganan prasasti. Ya, Bapak Ibu, sesaat lagi Opui Eporus akan menandatangani prasasti yang mengenai bahwa ini adalah sebagai pengesahan simbol komitmen legitimasi historis suatu bangunan dan pengakuan sejarah untuk generasi mendatang, penghargaan bukti legalitas. Jadi kamanginang sudi perhala do ruas ni HKBP Huriaon tina datangan nama monumenon marojahat tuhatani di bata pesalme 20 nomaya ualu ali jahoba uhaolongi do hajongjongan di bagasmu dohot hasonggopan ni hamuliomu tina datangan monumenon di bagasan guar di bata ama anak dohotot di perbadia. Amin. Baik, boleh kita berikan tepuk tangan yang paling penuh cinta kasih dan juga penandatangan prasasti akan berkenan kami daulat Bapak Ketua Pembangunan Amang Situa Kapler Marpaung dan juga secara bersama ada bersama kita untuk penandatanganan Ketua Panitia Pesta Mangopoi Dohot Mamiakon Batu Jahan HKBP Merbau Rosade Pamingke Distrik 26 Labuan Batu di Minggu 18 Januari 2026 ada bersama kita yang kita kasihi, yang kita banggakan Bapak Komisaris Polisi Purnawirawan Guntur Mangasitua Segian selaku anggota DPRD Labuhan Batu Selatan. Kami ya, kami persilakan. Dan juga Amang Preses HKBP Distrik 26 Labuhan Batu, Bapak Pendeta Herbin Silaban MTH dan juga Bapak Pendeta Resort, Pendeta Leskar Sinaga STH juga kami dulu untuk berkenan menandatangani prasasti dan juga pimpinan jemaat ada bersama kita Inang yang kita kasihi Inang Bibir Fro Irma Okta Desi Sipayung.
Izin kembali Opuye Porus yang kami banggakan, yang kami cintai. Setelah penandatanganan prestasi, berkenan kiranya kembali pelepasan burung merpati. Untuk itu panitia boleh persiapan sebelum opung melepas. Yang mana ini adalah memaknai simbol Roh Kudus. Silakan panitianya boleh menyerahkan merpatinya ke Opuye. Mohon iya. Sesaat lagi merpati akan dibawa, ini jauh-jauh dibawa dari Tarutung ya, Pihak Raja. Oke, diserahkan, izin Amang diserahkan bahwa ini adalah salah satu pelepasan makna simbol Roh Kudus dan permohonan akan damai sejahtera, sukacita, bimbingan Roh Kudus untuk jemaat serta menggambarkan kebebasan dan harapan bagi masa depan gereja. Diserahkan. Yang dalam hal ini kami download Opuye Porus, Amang Preses, dan juga Pendeta Resort untuk pelepasan. Ya, jadi Amang Inang, kita di sini mewakili kita semua akan menerbangkan burung merpati. Kita tahu bahwa burung merpati adalah simbol perdamaian. Oleh karena itu ketika kita menerbangkan burung merpati ini, kita berkomitmen bersama seluruh pelayan dan warga HKBP di seluruh dunia. Cara memongoti Bagas Gereja ini adalah sebagai ungkapan syukur kepada Tuhan atas bangunan gereja baru serta meminta perlindungan Tuhan bagi setiap jemaatnya. Dan ini akan diawali dengan pengguntingan pita, tapi akan diawali dengan kita memuji Tuhan. Naing ukapotama Bagas Joro ni debata HKBP Marbau Resort ay pamingke distrik 26 Labu Batu jumulo mahita marede puji hamu tadema puji hamu Jehovah tutu Pardengkan basa para sirohasa lengai Pardengkan basa para sirohai. Di kesempatan yang berbahagia ini, mohon kesediaan Opung Boru untuk berkenan pengguntingan pita yang memaknai bahwa gedung ini selesai dibangun, dan pengguntingan pita adalah menandai bahwa gedung tersebut siap untuk digunakan oleh jemaat untuk persekutuan ibadah dan kegiatan gereja lainnya. Pinujima tuata ala asi doot olong rohana bohita sudi marpungu dison diliondo pedihita tiki lao mangopoi Bagas ni hurianai. Saya asi rohani Tuhan di pasu-pasu Tuhan masudi parhalado sude ruas sianda dana so sangat satu nama tua marsangap ma guarni tuhata marhite pangulahota siganupari di Gusti kami ma pitahon peresmion Bagas ni joro tuataon di bagasan guarni ama anak doh tondi parbadia. Amin.
Terima kasih kami aturkan setinggi-tingginya kepada Pung Borui yang telah menggunting pita sebagai simbol syukur dan sukacita dan sebagai tanda memasuki rumah Tuhan. Dan selanjutnya kita akan menyaksikan bersama hadirin undangan yang kami muliakan seluruh jemaat dan juga pemirsa yang saat ini menyaksikan live streaming. Kita masih bersama dengan Opuye Porus HKBP saat lagi akan melaksanakan Pasahaton Guci yang diawali Sian Tukang Tu Ketua Panitia Pembangunan. Ada Bapak Situaka Marpau. Baik, dari Ketua Pembangunan yang terhormat Bapak Situaka Marpau akan menyerahkan kepada Uluan Huria, Inang Bibel Fro, yang terkasih Ibu Irma Sipayung. Dan juga di kesempatan ini dari Inang Uluan Huria, Inang Bibel Fro Irma Sipayung akan menyerahkan ke Pendeta Resort yang terhormat Bapak Pendeta Liskar Sinaga STH. Dan juga berkenan kiranya di kesempatan yang berbahagia penuh sukacita ini juga dari Pendeta Resort kepada Amang Preses Distrik 26 Bapak Pendeta Herbin Silaban MTH, dan dari Amang Preses akan menyerahkan kepada Opwi Evorus HKBP. Mari dehita nomor 10 walu ayat sada. Kabahal tayo ma. Kabahal na humuli bagas ni debataki ay tu sido au nai muli ganup ju pangminggui hulului dodisi bohini debataki. Uka ma pitu ni bagas joroon, marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia. Amin. Hadirin undangan yang kami muliakan dan jemaat terkasih dan juga pemirsa di live streaming. Masuk mahita tabongotima bagas ni debata. Opui Evorus sudah membuka pintu dan kita akan saat lagi akan memasuki gereja, dan pintu adalah dengan dibukanya pintu adalah sebagai Kristus adalah pintu keselamatan yang diambil dari kitab Yohanes pasal 10 ayat 9. Akulah pintu, barang siapa masuk melalui aku, ia akan selamat. Dan pintu gereja dibuka melambangkan gereja siap menyambut dan merangkul semua orang baik yang sudah percaya kepada Tuhan Yesus maupun yang belum percaya dengan cinta kasih dan kesetaraan. Dan saatnya kita akan memasuki gereja, memasuki yang melambangkan bahwa masuk ke dalam gereja dan siap bergabung dalam persekutuan gereja, memulai kehidupan bergereja yang dalam iman Kristen berarti bagian dari tubuh Kristus atau persekutuan orang percaya. Bongok mahita tu bagas coron itu hata, amang padita nami, inang padita di sabola habirang ma, opung Eporus, amang preses di sabola siamun, dohot hamudongan, amang padita inang diakones na marhobas di huria taon, dia ka ari na salpu na huudutihami pakobasyamuna. Inang padita Roli Borobong Menalu sabolah kanan jonok opung Eporus. Masuk mahita kamangkenang songon marminggu na somal naong diatur hop panitia di toru di lantai sada dohot di lantai 2. Dinong bongo tita denggam mahita hudul do munaking nunga tardok gajang pardalanata. Bongot mahita manginang bagas coron itu hata. Denggado dung hudul martangiang stokin di bagas roha.
Amang Pandita nami Mang Pandita Simajutak di sisi kanan jonok opunge poros hamuda mang uluan di huria dari nasalpu namang uduti do hamion noeng sabole siamu do Mang Pandita nami. Panitia denggado ta sagihon noeng si inumon naung pinarade munai air minum dipersiapkan namang untuk semua kita, teristimewa petugas ibadah dulu. Amang ketua pembangunan dan ketua pesta di depan amang duduk berjajar. Iya amang. Sigop mahita manginang tapar hasyang tiki taon sopalatar hipu-hipu di jolo ne jolo ope kursita doon romahamu manginang masuk mahamu sudi Amang Pandita nami di sabola kiri opung amang preses dohot amang Pandita inang dekones tahya moro besol sabola kanan dihita namar sahuria soto kikian nyan ngaji erita alai sotong do lupa-lupa di halaman waluan non jongjong do hita sude marpadan asa naung talatihi ta patupa maanon sisi kanan kosong dope romahamu kursi tanah bagakon tongdo ikon pakeota don sabola kanan amanginang sabola kanan opak naik kosong dopion roda mang tujolo sigop mahita sigop domu tiki pasat tami mah tomang pres nami sahama tuang preses liturgis ni parminggota Huria nani haholongan di bagasan Kristus Yesus buka utama parmingguon di minggu sadarion ima minggu padua hondung Epifanias laos tu ulau nabalga ditongani huriaon ima mameyakon batu jahan dohot mangopoi HKBP Marbau Resort ay pamingke Distrik 26 Labuan Batu di baheni martangiang nahohom mahita. Amin. Marede mahita.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Madok mauliate mahamu diamai, na mga rorohita siyan gonggoman ni hahulumon. Jala na pausatok kita, tubagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata pargogo naso hatudusan, amanami na di banua gijang, di paboto kodo tuaka parroha na siyan purbai, marhite-hite bitang, naung tubu anakmu na sasadai, sodangi ma rohanami, asa hutadahami haporseaon nasitongi, marhite-hite ibana, asa tarbahen dohot hami, mamereng hamuliaon sogot, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marede hita. Tangihon hamu mapatik ni debata, imapatik parjolo, dohot lapatanna, patik parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam, dia do lapatan nii, odo ikon ubiar rohata, jala humolong, jala upos, mida debata, asa mida nasa na adong, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita, tutuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon naubar tupatikmi. Amen. Marede hita.
Tatopotima dosata martangiang mahita. Ale debatanami namarasi roha jala nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom wilalahami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani do ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami tung najot-jot dohami manibil sian akka dalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian julum alani dosa nami aidang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu se sama saluhut hagwiduhon nami dohot pangalasyon nami marhite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasi ni roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagogoon nito di parbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasisaan ni dosa. Songonodo hatani Jehovah unak ko mabiar ay audo siduluhon ho nunga pola hujou goarmu au napuna ho hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede hita. Debata turpuk epistel di minggu paduahon dung Epifanias tarsurat di buku ni parpesalmen bidu 40 ayat 5 sahat rodi 10 sada martua ma bawa nama bahen Jehovah haposanna jala naso olo marbalik payhuton sigijang rohai aka na paula-ula
gabus. Dang lomo roham di pelean si potongon dohot si panganon di turaho pinggolhu duasa dang di pangidoho pelean si tutungon dohot pardosaon. Dipangido rohaku do patupahon lomo ni roham ale de bataku jala di parsatongaan ni rohaku do patikmu. Dang hutabunihon hati goranmu di bagasan rohaku sai hupa boa-boa do hasitonganmu dohot hatuaon mi dang huporso asini roham dohot habonaron mi tuluhutan nabolon ido sahatna martua do akka na tumangihon hatani debata jala na upiopsa. Amin. Maredde hita. Tidakon ma hapor siyaw tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiyaon disadok
Portibion, Rapma Hita Madok, Au Porsea di debata Jahoba, Ido ama pargugo na suatu dusan, na tumapalangit dohotano. Au Porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya todi perbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na birnit, di panguman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tubanuatoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni jabata Jahoba, amanai pargogo naso hatudusan ni, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au Porsea di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni ala Kristen akka na badia, dohot dia sesan ni dosa, dohot dia tai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mati, dohot dia hangoluan na sorasuda. Amin. Tabigi ma titing ni huriana. Tapayuhut-ihut mang. Tapayuhut-ihut mang barita na masa dohot naneng masa di tonga-tonga ni huriatang Minggu 10 Januari 2026. Naparjolo saluhut parhalado dohot ruas ni huriata, pasahaton selamat ulang tahun tuhamu amanami inanami, remaja naposo bulung dohot dakdanak, namarulang tahun dohot selamat ulang tahun pernikahan na di bagasan saminggon. Goar ni minggu tasadarion ima minggu padua hondung Epipanias, dohot topik ni minggu naung gabe mamora dohita di bagasan ibana di nasaluhutna. Di dalam dia kita menjadi kaya dalam segala hal. Namangihut torop di parminggu di minggu tanggal 10 Januari 2026, ama 20 halak, ina 37 halak, lansia 17 halak, remaja 10 halak, naposo 14 halak, sikola minggu 10 halak, parhalado 6 halak, pungusude 120 halak. Namangihut pesta mangopoi dohot mamiyakon batu ujahan HKBP Marbau, ima dipatupa huriata sadarion 10 Januari 2026, naniuluhon ni opui eporus HKBP Pendeta Victor Tinambunan MST, tabuan magomos di tangyangta, asa anggiat mardalan ulaunon, tau sangap hamuliaon di tuhatai. Namangihut Bonataun Distrik 26 Labuhan Batu, dipatupa di hari Senin 10 Januari 2026, maringanan di HKBP Immanuel Janji Resort Immanuel Rantau Parapat, masuk pukul 10 WIB. Laus borhat do nama dohoti ulauni, naparjolo sude full timer Resort Aik Pamingke, napaduahon utusan Sinode Godang Amang Ronald Sianipar, napatuluhon utusan Situa Sinode Distrik Situa M Sitorus, napaupaton utusan Ruas tu Sinode Distrik Amang Fanya Sinaga. Namangihut sermon Resort HKBP Aik Pamingke dipatupa di hari Jumat 23 Januari 2026, maringanan di HKBP Aik Pamingke, masuk pukul 10 WIB.
Ria mahita saluhutna kaparhaladoni huriata maddohoti parsermononi. Songoni barita na masa dohot naneng masa di tonga-tonga ni huriata molo titing parhepengon amang inang di minggu naroon ma manang diwe ama hupa botohok kami. Mauliate ma dituhata mauliate nang dihita saluhutna. Pinasaat ma majaha pangaripunan ni sejarah huria HKBP Marbau Resort ay Pamingke Distrik 26 Pelabuhan Batu. Salum Horasma dihita saluhunna yang kami kasihi opui Epurus HKBP Amang Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST Dohot Upung Buru yang kami cintai, Amang Pareses dan Inang, Amang Pendeta Resort dan Inang, serta Amang Pendeta yang melayani di Distrik 26 Labuan Batu, serta Amang Inang Pendeta Diakones Bibelfru yang pernah melayani menjadi uluan di HKBP Merbau ini yang hadir pada hari ini. Amang Inang, Napo Sebulung, anak-anak kami, ruas HKBP Merbau yang saya kasihi. Atas kesepakatan dari Amang Pendeta Resort dari Inang Uluan, saya diminta untuk membacakan sejarah singkat berdirinya HKBP Merbau Resort Aek Pamingke. Sudah ada kami cetak di dalam buku acara, mungkin kita juga bisa sama-sama mengikutinya. Sejarah singkat berdirinya HKBP Marbau Resort Aek Pamingke. HKBP Marbau merupakan salah satu wilayah pelayanan yang berada di bawah naungan Distrik 26 Labuhan Batu. Gereja HKBP Marbau tercatat sebagai satu-satunya tempat peribadatan umat Kristen Batak yang berdiri pada tahun 1953 dan melaksanakan ibadah di Gereja Stasiun Padang Halaban untuk pertama sekali. Namun tempat peribadatan tersebut hanya bertahan selama kurang lebih 1 tahun karena didirikan di atas lahan yang bukan sepenuhnya menjadi milik gereja. Pada tahun 1954, jemaat kemudian berinisiatif mendirikan gereja sederhana di wilayah pertanian Pasar Lori, Marbau. Namun kegiatan peribadatan di lokasi ini juga tidak berlangsung lama. Sekitar 6 bulan kemudian pada pertengahan tahun 1954, jemaat kembali berpindah tempat ibadah ke sebuah lahan persorangan yang terletak di belakang Pekan Merbau. Tempat tersebut dihibahkan oleh keluarga Raja Mansur, seorang tokoh masyarakat beragama Islam yang dikenal seorang haji yang tulus menghibahkan tanah miliknya pribadinya kepada orang Batak yang beragama Kristen untuk mendirikan tempat ibadah. Lahan tersebut berupa perkebunan karet yang terletak di belakang kota kecil Marbau dan saat ini telah menjadi tempat pemakaman umum Kristen Kota Marbau yang dimiliki oleh HKBP Marbau. Pada masa awal pendiriannya jumlah anggota jemaat tercatat sekitar 15 kepala keluarga. Saat ini HKBP Merbau masih berstatus sebagai pagaran dari HKBP Resort Rantau Prapat Labuan Batu. Ke-15 kepala keluarga tersebut berasal dari berbagai latar belakang profesi seperti Mantri Kesehatan, Mantri Pertanian, guru hingga pekerja teknis yang dengan setia membangun kehidupan bergereja di tengah keterbatasan sebagaimana disampaikan dalam wawancara tim sejarah dengan Amang Sintua Lahman Ginus Silalahi. Perjalanan gereja kembali mengalami perubahan besar pada tanggal 18 April 1965. Setelah terjadinya peristiwa G30 PKI, gereja HKBP Marbau dipindahkan ke arah Bukit Merbau, yaitu tempat gereja kita beribadah saat ini. Ke lahan yang berada di bawah pengawasan Tentara Nasional Indonesia, tepatnya di wilayah Koramil Marbau. Selama kurang lebih 11 tahun
Selama kurang lebih 11 tahun lamanya sebelumnya, jemaat yang melaksanakan peribadatan merasakan adanya ancaman keamanan dari kelompok tertentu yang berupaya mengusir umat Kristen Batak dari wilayah Marbau. Proses perpindahan dan pendirian gereja di lokasi baru ini mendapat bantuan dari Burterpra TNI Koramil pada masa itu. Tanah tersebut dihibahkan oleh Raja Fida kepada jemaat HKBP Marbau dan hingga tahun 2025 masih digunakan sebagai lokasi gereja. Pembangunan gedung gereja awal di tempat ini dilakukan secara gotong royong oleh jemaat, para tukang, serta dibantu oleh Burterpra. Keberadaan Polsek Marbau yang tidak jauh dari lokasi tersebut juga memberikan dukungan dalam menjaga keamanan selama pelaksanaan ibadah. Hingga saat ini gereja HKBP Marbau tetap berdiri dan beraktivitas di lokasi yang sama sejak dibangun pada tanggal 18 April 1965, yaitu di Jalan Sisingamangaraja, Marbau, sebagaimana disampaikan dalam wawancara tim sejarah dengan Amang Sintua, LG Silalahi dan beberapa tokoh jemaat lainnya. Seiring dengan bertambahnya jumlah anggota jemaat, sekitar tahun 1966 gedung gereja kembali dibangun dan dikembangkan. Pada awalnya bangunan tersebut dari dinding papan dengan atap seng. Namun seiring berjalannya waktu dan usia pembangunan, gereja ini telah mengalami beberapa kali renovasi hingga menjadi gedung yang digunakan jemaat saat ini. Dalam perjalanan pelayanannya, HKBP Marbau juga pernah mengalami tantangan termasuk perpecahan jemaat pada tahun 1090-an. Pada masa tersebut, ibadah minggu dilaksanakan dalam 2 termin, yaitu pagi dan siang. Meski demikian, perpecahan ini tidak berlangsung lama, hanya sekitar 3 tahun. Di bawah kepemimpinan Pendeta Tambunan, jemaat akhirnya berhasil dipersatukan kembali. Hingga saat ini, HKBP Marbau senantiasa mengucap syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa Yesus Kristus atas penyertaannya. Jemaat terus bertumbuh dan menerima berkat, baik secara jasmani maupun rohani. Para pendiri gereja yang mayoritas merupakan perantau dari wilayah Tapanuli dan Toba telah diberkati dengan keturunan hingga anak cucu bahkan cicit. Selain itu, Tuhan juga menganugerahkan berkat kesehatan dan pekerjaan kepada jemaatnya. Semua itu menjadi kesaksian iman dan anugerah Tuhan yang luar biasa bagi perjalanan gereja HKBP Marbau. Daftar jemaat yang beribadah di stasiun Padang Halaban yang pertama sekali tahun 1953, 54, daftar jemaat yang beribadah di belakang Pekan Marbau, daftar Sintua yang pernah melayani hingga saat ini di HKBP Marbau, daftar Sintua yang menjadi uluan atau guria di HKBP Marbau, daftar pelayan full timer yang melayani di HKBP Marbau dapat kita baca sebagaimana yang sudah tertera di dalam buku yang dicetak. Panitia pembangunan gereja HKBP Marbau masa dahulu dan sekarang dapat juga kita baca pada buku sejarah jumlah anggota jemaat. Jumlah anggota jemaat HKBP Marbau sampai saat ini adalah sebanyak 72 kepala keluarga atau sebanyak 267 orang. Demikianlah sejarah singkat berdirinya HKBP Marbau hingga saat ini. Tuhan memberkati. Mauliate Horas. Marede mahita las tapasahat ma piliata.
damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti akate ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tuita saluhuna hinaholongan itu wata nuaing takasma tajakon barita nauli jamita di minggutta sadarion laos mangopoi dohot mamiakon batu jahan HKBP Merbawon tarsurat di Sadakorin Bidusada ayat 4 sah rodi ayat sia takasma tapai hutihut madok mauliate doau toktong di debatak kusialahamu marningot asin rohani debata naung nilehon na tuhamu di bagasan Kristus Yesus ay naung gabi mamora dohamu di bagasan ibana di saluhu nai disadok hatai nang disude pangatusion ay naung dipahok do dihamu panidangion na taringot tu Kristusi asa dada nahurangak kamu dinasaragam ni basa-basa ni dibata namay-may manamahamu di hapapatar ni Tuhatta Yesus Kristus pahoton ni ido hamuro di ujung gabe sohasurahan diari ni Tuhatta Yesus Kristusi haposad do debata naung majauh hamu tu persauran dohot anakna Yesus Kristus Tuhatai ido sahakna tuhamuna kamang kenang hita sude hinaholongan itu hatta di bagasan pujian maulatini roha tu Tuhatai macai las roha kamanginang bui marsaur hita di parminggota laos di ulau nabalga mangupoi huhut mamiakon batu jahan ni huriaon molo soapalani ingot barita na ulion na ginuriton ni Apostol Pauluson sa sitong nabuido agak moru semangat na tuarya manginang hira sa pulujum mahami markendaraan sahak matong aborngin di rantau perapat jalasir rantau perapat manakin tuingan anon alai ala marningot apala tongod di minggutta sadarion Apostol Paulus dipakai Tuhatai lao pasahaton isi ni rohani Tuhatai gebedau siapa dilian akamatay nata padita na hiamar hubes di sope pastido menempuh ke perjalanan nadao alai las marohan waing pajupang dotamu alani siak kami naron waing siak kator pusat dotaka naposon itu hatta na hiamar hubes di hurion nang di resort kupasahatami ma tabe horas-horas tuhita saluna horas meta saluhuna nido nakin jala memang nung ngasomal tabigi taringot tua pastelon alai taliam majoa palautik sangobas kamu kadongan parata hojo asa anggiat songon na dibonan nakin dau hita siapa delian molo apalatuk takas ta payhutihut tarenukon songo dia penguluan ni Apostol Paulus. Apostol Paulus do dipakai Tuhatai mamakulingi huriana di Korin jala songon natabo to takas siamang napiga hali nang dijamita mamuka sa sekolah minggu adong do sa sitong na paru kilo bulun jala boy do honota pae do parniahapan ni Apostol Pauluson jala dang adong nang gosade pe siak kita napungon noaing termasuk kami akan aposo ni Tuhata na apala mengalami songon borat dok hapaeton niay ni Apostol Paulus dia may na perjulu manginang tardok hurak sehat doang go Apostol Pauluson liling jala hira subuhi bi malum manang na dia magangguan hahipasonna jala martangi yang ibana Tuhata alai dia persibana alus ni Tuhatai di hati Indonesia cukuplah kasih karuniaku kepadamu jadi lohok do sahiti di pamatangna tapi ulon na borat
Na paduahon pardalanan na pe lau mamaritaho barita nauli dak songon waingon. Na pinasaha nak yang gohami loja markendarado habang do di mobil do. Alayang go pardalanan ni Apostol Paulusi gudang guna mardalapat. Adong do memak kapal aleta boto he adotong karam kapalnya Apostol Paulus terdampar di pulau. Jadi adul marasing tu parnguluot tanuaing hafaeton pengalaman di ngulu. Napatuluho na manginang marula-hula do apostolon masuk tu penjara dang ala na parjaha ibana alai ala ni haporsionna ala ni persitutuonna maka positu hatai masuk penjara jala napapato nanggo secara khusus mo tuhami karena poson itu hatta di sodunai kami akapadita seorang makpreses dohot uluan ni huria parasingan nama ciadul Apostol Paulus otu hita anggo Apostol Paulus taboto balanjo nadang jelas manang nadong do marsugut apalagi bulan naro dang jelas alemo liate ma di tuhatay di AKBP to karong aku pangula goktik kirison tapuji ma tuhatay anggo balanjot ta jelas bedo tanggal 26 nga wajib otomatis ro balanjo niya ka pangula goktik. Jadi ima hinapait parnguluon ni Apostol Paulus alay nakpepait borat parnguluon alay jamita na mangulu na boy menginspirasi hita patuguhon haporsiota parsitu tuota nakpesongoni pait ni parnguluon ni Apostolon na perjulu matsay tugudo haporsionna parsi hohoton na tutuhatay dang adok keraguan. Na paduahon nakpepait persuk maol alay say di bagasan las niroha di bagasan Tuhanido Apostol Paulus hidup bena dakkolan na makonguluhon alay laos barita nauli songonen Apostol Paulus di Filipi opat ayat opat marlas siroha mahamu di bagasan Tuhani sahalinay ulahi marlas siroha mahamu buasa boy di bagasan las siroha apostoli ala takas di ida sudi akan apa itu akan mauli sai gumodang rohana tutuhatta Jesus na binari tahun nai naung mangaleon haluauni ala lestarida do nakpe maol nakpe paet nakpe persuk na patuluhon kualitas hidup na taida si Paulus sai di bagasan hiras ni roha semangat na berkobar-kobar mamaritahon barita naului ima jamita na mangulu tuhita molo nunga tumabo nuaik parnguluotta daksong maol na parnguluon ni adopan ni apostolon sasitong na niya nunga ikot tumugu haporsiota di nguluon alang adu menggap parnguluotta nunga ikon lamu di bagasan las ni roha na betul-betul hita madala ni nguluon makarikoton ngulu parhuriaonon ala nung ngadumenggan parngulutan sian apostoli jala molo apostoli bersemangat nak pegali pamatang na maol perdalanan alay semangat na berkobar-kobar nung nga ikon lebih bersemangat hitanian makanguluhon barita nauli nung nga lebih bersemangat hitanian patuluson parsuruon ni tuhatay jadi asaunak ta anggap sahirana cerita mangna fiksi taringot tu apostolon saotik maben marsisiri bulu manginang mangna dangarok sa taod dope adok partikian ni halason lau marnida sudia ke tempat-tempat penghukuman ni Apostol Paulus di perdalanan di sada tugas tu Roma udalani hamima mamukasian ingana penjara ni Apostol Paulus di sido penuaing aka manami na mengikuti media sosial gabi binay di si lao pahotot do binereng ma penjarai di sido pe dirawat boleh dikunjungi ka turis dungi daksa dia daw siya ni adong mainganan penghukuman ni Apostol Paulus na taboto takas di penggaldo di gota dorukung na jala dungi muse berjarak 3 kilometer di sima dikubur jala dong gari janabal gano yang di si hidup benedok merinding marsisiri bulu satabi molo pinahutihut hapor suhoni
alai tuhita na marsaulihon parsitutuon parsihohoton ni apostolon gabe jamita na mangulu maon songonima hinapait hinaborat hinaporsuk parniahapan ni apostoli jala oddo na tajakon waing songo paddohan na sesomal nang di sejarah ni perhuriaon semakin dihambat semakin dibabat semakin merambat nakpe di penjara apostol Paulus nakpe godang akka parsorion na porsuk alai taida ma parbueni pamaritahonon ni apostol Paulus termasuk parsaha ni barita nuli tuhita tongdo daktar sirangi siap parsitutuon siap parsihohoton ni apostoli jala secara khusus ma diobas na pinakulingan ni apostoli huria korinon o pedenggaddo apalautik taida ahana masa di hati hain jadi huria korinon diobasia manginang mek dope ubal gadope HKBP merbawon sian huria korin tiki nyon nakik tabege 70 piga amang marpaung 72 kepala keluarga ubal gadope hita siak kalahon huria mek dope alai mangulu mahuriana meton molo di partikiani di zamani ngatardok nama juon korinon ala pusat perdagangan jadi maraga pangalaho di son jala mace torop akka pangalaho naso khobar tulomo ni rohani di bata ima di luar ni gereja nian holam mangadopio penung ngaborat alayadong masada persoalan di huria korin namek meton amanginang naik kosi kembak konot terdepenian naik ko mengadopi tantangan sia duru ni gereja dia ma persoalan ni hiramura-murado tubuh parsalisiat di nasida met tantangan sia duru tarhonado pe huria namek meton murah-murah marsalisi, murah-murah marbada. Ala songonima situasi dipakai Tuhan taima naposona apostol Pauluson mamakulingi ima barita nauli natabege di bagasan obason diodolhon apostoli tuhuriai na perjulu ima taringot tu silehon-lehon ni debatatu nasida jala asanggiat marhite-hite nau na dipasunggulhon apostoli songo dia silehon-lehon ni dibatana arga tunasida anggiat takas muse ditada nasida debata jala asa diperhatopok nasida dina ditada nasida pe debata ipe silehon-lehon na arga siat debata doi asa takas muse di ingok nasida suantro hanasida molo gabe Kriste penasida ipe termasuk doi silehon-lehon na arga siat debata tunasida imana perjulu sahali diodolhon di parata apostoli tunasida asa unang lupa nasida di silehon-lehon na arga na siat debata tunasida jala memang ido kucina manginang sade hari pe molo takas taingot suatu rohan apalagi rohatta perbagasani sai taingot silehon-lehon na arga na siat debata na gabe Kriste kita naung gabe partohap kita di harajau ni debata ise pe halak na takas manada pabuana nasana adong dingoluon si basa-basa ni debata doi daksa ngai margijang ni roha alai sai di bagasan haserepon ni roha doi jala odo nang anak kuci di parsaoran na denggan narosu molo jupang haserepon ni roha di ganup jala ima ubain na di parata tu nasida asang giat di ngok nasida silehon-lehon si basa-basa ni debata tu kita selalu na hinaholongan itu hatta
Sada siya mulai teot tadi bagasan obason. Daku boto mang nasalama mereng au anggo itta ni nahubereng istimewa do anggo gedung gereja. Di kota-kota pe ngani dalana deba dang apala jupak songonon manang napiga uli ni bangunan di gereja. Apalagi di kecamatan. Daku boto ka dong aku padita hiado idamu songono baga ni gereja di kecamatan. Oddo pe anggo naro aku pe oddo pe. Tapuji matuhatai istimewa do gereja. Marase muse gorang nabi noto bion ni anarong ko tantangan molo marase gereja dah ala nilabok na murah-murah tarik matai murah modohodok nangi alai sahalinai molo songonon si basa-basan itu hatta dipakai tu hatta karena makaholongi hurion hujahan aking akai sena berpartisipasi dipakai tu hatai lama nupahi jongjong gerejaon totu ala na panadaw na takas doi di silehon-lehon di debata di pelehon nasida naumuli jala dohot sude ruas ni hurion berpartisipasi ubena jongjong hurion totu molo jongjok sada gedung gereja nauli na songonon parbuena ulido rohamuna molo jongjong gereja nauli songonon naulido persaoran jala molo jongjong gereja nauli na denggan na songono totu nasai denggaddo panadaon dohot parsitutu muna namar Tuhan jala ido na naing dohonon marhite-hite gedung naulio janita manangon asa molo nunga uli sepakat tamu saroha hamu sapikira kamu padimun-dimun sada gedung gereja na denggan jala tapatupa pangopoion dot mamiakon batu jasa darion tujuluanon naing lam uli parsaoran siding songon namasa napinaingot ni apostelon di huria korin me dope alai girgir marsoal girgir marbada memak talpedo parsoalan talpedo parbada-badan hamok kadongan molo sejupang hasere poniroha panadaon natakas di debata jadi arunggo 4M nama baik kita namar huria pe bui masa na hurang dengga di tongani huria emna parjulu madok sidohono parjulu di dok hatana alai dang apala sudi majalo nani dohon emna parjulu on Roma emna paduahon dia mai marungut-ungut tongwah apa beran nyon ngani dok kosongonon enna mulai marungut-ungut dung masa emna paduahon marungut-ungut Roma emna patuluhon manigor mardaddi ma jadi hitalak batahon nak penong matoras umur anggona mardaddi dana do jadi budo ngamatua alai mardaddi badung mardaddi manigor maddele ma daktari dabe jadi odang apala boratian alayang gono borat jalahyado masa unang beniat gerulak tujolo terlumobi tuhuria gereja naulion nang dipokahamu marhite-hite roha nauli hapersiaon nauli naik siding sian namasa najulu ope tong apa na parjulu madok sidohono songo sinakin idok hatana itolak dongan dungi manigor Roma emna padua manigor muruk ma dung muruk Roma emna patulu manigor marbada ma badung marbada Roma emna pa opatto mamigor maputar ma ngageleng gereja ba mamuka huria mamusen asing jadi sahalinaya manginang di pestata nabelga namar situ sadarion sahalinai parbue ni uli ni haporsiaon uli ni roha uli ni persaoran naing manoktong marhite-hite na tapatupa mamiakon batu jahan dohot mangopoi sadarion ya adora di jahak kadong aku padita adong buku na met husurat hatabatak ekel si paturena si gaguarna jadi di si dung masa persoalan di sadahuria bahira sobubi merdu merpungu mana sa kelompokon
makatai mana sida ibu time ba odang arok wida tapadu beroha tu halakan na bariban ba tabay ma gereja tasadiri tapuka mana baru inna arong masahalak ay butido ba molo tabay gereja ta ati na so di jalo do hita di resort inna ba murado tabay resort tasadiri inna ay unang asal makatai ho resort tasadiri mu dang na mura-murai atik pe murah bui tabar resota bolu dang jalo ita distrik inna bai pe ya hapola maul ni bataba distrik ta inna sama-sama halaki buama emosi dang murai oke atik na jalo mai ta tabui tabar distrik ta pusat buai yang go sorongko suna bui tapak ke mereka KBP yang go suri jalo de tai pusat inna rong martok salak nai tok songoni semangakna ai pedak pola nama oli tabai pusat tainna suri mahalaki mabain hata nabi ala daktar padomu binna adong masalah mulai sembulana saat tujungna holan nasib makatai me mana nanget ai butido baya hita wida holan nata halai portibiodo ai reso distrik pusat ai di portibiode au biar wala huria do hiton waing batik buhado molo songonod do hita lani parsualat do hita gabe marpisah sotu soijalo do hita sugu disurgui inna nanget badong matong isi sahalak na piri-piri o jarang do margareja ai hope apola mal ni molo dang ijalo hita isi tabay surgot tasadiri inna jadi ima molo songon natadok nakin molo nidok si dohonon manigor sa manigor emosi manigor hata nabi manigor marbada molo tapabua pion ala gabbar sinakkiani do met huria korin nunga dileo debata basa-basana alai saitu parbolak-bolatan na pasunggul ho paingotot do tuhita sadok HKBP ale termasuk mahuria nata holongyon HKBP merbabuon di nata patupa pangopoion mamiakon batu jahan anon adong do pada muna anggia ma sahali nari semangat nauli naung pinukamuna tujuh lo anon atik tuk sipata adong akka perbedaan pendapat jok ni dok songonon molo berbeda unak pola marbada bui do sipata marasik pamikirion alai sai ni rahut ni holong ni roha ikut orang gos yang mulana manginang asanggia gabe kesaksian huriaon tunahumaliang apalagi adong dotong istimewa nasing disejarahi sian muslim do di jalo hamunan waik pertapahanon dan apala godang nasongonon asa marhite-hite akka keistimewaan nasongonon lau patuguhon parsihohoton ni huriaon di bagasan parsitutuon tutuhatai di bagasan holong ni roha ni rahut ni holong ni roha dau sianak kapar bolak-bolatat tujudu alai sai mian holong ni roha na parpudi mahmu akamanga mo kenang marhite-hite berita nauli na tabigi diodolhon dipasunggulhon apostel Paulus song na tabigi diat na parpudi nakin haposad do debata ope tong do patuguhon rohana sida asang giat marhite-hite na adong tantangas siya duru mek do penasida asaboy gabe sitidangi nasida tunahumaliang asaboy mangerbang barita nauli mangerbang ha Kristenon di parata aposteli na haposad do debata jalai manang jamita na mangulu tuhita na ikos sai suan turu hatabiya manginang di perdalanan ni ngulut ta tujulu songon nauk ta alami dia ke perdalanan ni ngulut ta secara pribadi di perdalanan ni keluarga tabi di perdalanan ni huriaon songon na tabige di sejarah nakiin nunga terbukti na haposad do debata jala molo nunga ta alami dia ke partikian na salpu tujulo anope odo sitiopota na haposad do debata molo takas tahaporsiai na haposad debata sialani dang mungkin adong dihita padelian alai sai satia mangihut tuhatai pangokuon natakas pabuan na haposad do debata
odo patogu horohata saya tong satia tuibana di tonga-tongan yakka pergumulan di tonga-tongan yakka namasa marasik tantangan yadopan ni huria korinon na julu do tita mungkin marasing mulu dihita nuengot taboto takas mulu tajahad yakka media konvensional do media sosial songon na saya jut tabigi memang dunia sedang tidak baik-baik saja. Saya dok semangat masih porangan di Portibion. Hita pe Indonesion tahamulate onak kanauli. Alenak kita pe buido tong dohonom masuk songon na pinadohannya kadongan Indonesia juga sedang tidak baik-baik saja. Alaniaka na pasaratul ngulu bencana dotaka persoalan nasing dope natadopi. Di situasi nasongonon, di keadaan nasongonon hamo kadongan naeng takas tapeop tatiop haposat do debata jala molo taingo di jamita tau baru daku boto mangna taparroaho na sipata molo jamita tau baru ala di jaha do gudang godongan naka namo dohodok alai sada siani pina adar di jamita tau barui sampai 2 hari nidok nyodol ho di sidang adong napa maul hudi di bata unang murah-murahi tamat dili songo dia pe ragam niak kana tabulus marsa sahalak songo dia persoalan atau dupi di tonga di bangson songo dia ancaman global nuaing nabui mabek kita madele alai sada jaminan sadarion songo natabigi marhite barita naulion haposad do debata haposat di tikki na salpo jala parbue ni na haposat tu hatai do ngolutta sadarion jala di natadalani pe ngolutta tujulu haposat do nang debata nasipata mabek kita bue murah-murah madele di bagasan nguduon nasipata dua manginang saihira paru kilo tai nama nau belga di badikot tua kanasing. Jadi bu tersonong gabaran pamuraho kita manginang molo piga hita napungon nuaing adong be holsota adong be pergumulan adong be kanabora nuaik tapi kiri isarani sahi maon isarani pariana konom maon isarani ka ekonomi maon adong holsota be jadi saya hira nata anggap hita nama nauborat nata porsan. Jika udok songono sederhana tu sada punguar ta coba juta bayak ko jonikku tahe. Hira holso tahun, bubat tahun, tapa pungu majo di sadenganan. Manang na di karajang na belga. Ipa masuk be majo, boban ni pikiranna, ipa masuk be majo aka si pikiranna na borat tar songoni marupani. Sudema papunguhon. Badungi dunggo rupani karajang na belgaon 100 halat na papungono tatibang mak baduk tatibang borakna manang na 30 kilo dungi sepaka mahita bata bagi dos mak adong do na maddok anggo songonod do na diewi mamula bah hinna alanya bamungkid dotong boban nidongan mace do mungkin marpuluh kali lipat sian nabora naniayo alanido di bagasan obas naulion molo di parata tu hita di pasunggulo tu hita na haposat do debata molo pedok sipata kana maddo dohi parngoduor sigano parisai gumodang malauro hatta tutu hatai sai gumodang lauro hatta tu nama kaposi na haposat debata di pengalaman ninguduta salilengon dinata pamanat nak perdalanan ni hasianganon jadi manang nadia pe akan namasa jalam naok sai merulahulak tadok hita pe sasitong namanginang nunga mamora songon huria korinon ayanggo hamorao na diodolhon tu huria korinon dang mamora gumodangon di materi alenong mamora do di pangatusion di hatani di bata mamora di panidangion
taringot tu haluaon haburjuon holong ni rohani di bata. Jadi apalagi hita HKBP nauk 165 tahun sa sitong na hita penunga mamora di pangatusion. Jamita na songod dia penunga heata bigi. Jamita na songod dia na rohamuna so heata bigi. Edde na songod dia na so heata eddehon. Kor na songod dia na so heata bigi. Nunga mamora hita niyan sa sitong na. Ay mula dong na marhabot ni roha. Sudedo hita buhi madokata dengan ida mainang songo si Jopi nganita nga mamora hita sa sitong na di pangatusion. Molo di namar natal hita di haheheon nasa diodol si palua do tuha taidang arong nang gosada pesiak kita nasa ubotoon nasa hiyama begion na si palua tuha tay nunga mamora hita di pangatusion ayat nunga godang EDP songo natadohi alain waing bohado amanginang asang giat hamorao di pangatusionon bui betul-betul menjadi bahagian dari kehidupan kita keseharian. Molo socon naboratia manginang taparata taidehon saliling Jesuski namadongan yau wari namu setahe mapurus holso-holsoki say di banaw ida mamanginang marasing donguluttay molo say mulak kita alang nga di pamora tuhatay hita mauliate magabe kristek kita molo sipata rongom akan nasorati taedehon say di bagasan haporsyaw na tugu perenungan na mendalap kita nian ngayadeho kamu molo diar sahya kadak danak dadong dua kakur nabui menyemangati hita ibo todo holsomu bukan nate anak kon miarsamu asa sitong na disudi HKBP do nga mga dehonon alay mo lo pasong onida denahon hirana sohiani deho sa hirana sohiabi nege. Jadi nunga mamora hita manginang di pangatusion godak perhitian itu hatay la manuguli hita sahalinay rongop sipata sotsod sipata ka nabui mabek kita marsak mabek kita madili asang giat hamoraon nang dilihat tu hatay pangatusion na denggan hatana akay deta bui manukoli gabi sumuang hita. Jadi tugas ta amanginang asa unang lupa hita jala anggiat tangoluhon ganupari babua na toktong do tuhatta hina porsiani apostel Paulusi hina porsiani huria korinda julu imanang takas tahaposi tahaporsiai haposad do debata martua mahita ala debatatai debata na haposan. Amin. Ale Tuhan mulia terohanami diho di parataho tuhami sadarion babua hodo debata na haposan ngulunami sadariope Tuhan hataridaan ni parbue ni nahaposat doho Tuhan nasai pehutihu ngulunami makka holongi hami. Mulia terohanami Tuhan mamora dohami di pangatusio di hatam di patadda hokkodo dirip tuhami di paboto hokkodo hodo sipalua jala hodo na say manarihon ngulunami ali Tuhan say marurat marparbue may holong ni rohami di ngulunami si ganupari. Mulia terohanami holong ni roham do Tuhan uben na boy tupa jongjong joromon naik patupaw nami pangopuyo do mamiak ko boto jahan sa daryon ali Tuhan nasi maroham songon naong patar uli ni roha uli ni hapersyaon uli ni persaoran ni huriam dison nak tuculuanon ale Tuhan say ni rahu ni holong ni rohamma perhalado do ruas ni huriam dison asang giat ale Tuhan gabe panidangion pasu-pasu masudi Tuhan nakamanami nanami na memilihon na muli
Ubay boy jongjong bagas joromon sai tongos tunasida na tau palas rohana sida be pasu-pasu nasida di parnguluo si ganupari nang hami sudia le Tuhan napungon mamuka siada danak sah rodi nama tua nang hami akan aposom tuhoma hami Tuhan marhaposan ala hodo debatana tau haposan di ngulu nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dema hita tapasahat ma piliata paduahun.
Jongjong Madi Julu, Uluan Huria, Ketua Panitia Sudi Perhalado, Dot Padita Resort, Jongjong di Julu Madopakon Ami, Jala Sudema Amanami Inanami Ruas ni Huriaon, Jongjong Madi Inganan Nabi. Uriani tuata, naik sah mahita tua cara mami ako batu jahan ni Huria, Kristen Batak Protestan, Marbau, Resort Aik Pamikion, Mare de mahita, ho batu mamak natogu natawojahan situ tu. Si David las dorohaku dia kanama doktuau beta hita manopot bagas ni Jehovah nunga jongjong pak nami dia kabahalmi ali Jerusalem nauk pinauli songon huta natipak merapit-rapit gabesada nakok dotusia akamarga ni Jehovah bait panidangio di Israel lao mamuji goar ni Jehovah. Etu sido di pajongjong akahabangsa paruhuman, akahabangsa di pinopar ni si David. Say pangido hamuma hadameo di Jerusalem, say mardohar ma akka namak kaholongeho. Say masama hadameo di bagasa parikmu, hasonangam ma di bagasa jabum akka nabulun. Alani akka hanggiku dohot alialeku say dohonokku do, hadameo ma di bagasakko. Ala ni bagas ni Jehovah de batatai sai hari kotonok kudo nadenggan diho. Dungi tersunggul ma si Jakob sian namodomi jadi di dokma inganan ni Jehovah do okape sofa moto aku. Jadi mabiar maibananin nama nasok kal situ tudo ingananon daktar bay soon bagas ni debata jala baba pitu ni langit. Dungi hihi ma si Jakob sugu manuguk nai dibuat mabatu pinar halang ulunai jala di pajongjong bae partinadan jala diuseho miak tugi jangna dungi di bae magor nenganani Betel lapatan na bagas ni debata lus do gor ni hutai yang gona sailaon dungi marbaga-baga ma si Jakob ninnado molo didongani jala diramoti di bata au di dalan nahudalanyon jala di leo dia usagu-sagu si pangano dot ulos si parulos sonoton jala marsonak-sonak au mula di togihot tu bagas ni damang sai Jehovah ma debataku jala batu nahu pajongjongon bai partinadan ima gabi bagas ni debata jala sudi nani lehom mutuau par 10 honokku mai tuho martangiang mahita Ali amanami jala di batanami namaringana di Banua Gijang nak peso hahaliangal langit ni langit do tano oko aletong do di parsita roham jorom di tanon ingana pa jauh di guarmu nabadiai
di Tangihokodo parhurajao ni naposom Raja Daud ujui ima nabui pajongjongon ni anak na Raja Salomo bagas joromi songon panangihonommu di parhurajao ni naposom Raja Dauti lau songoni manang tangihon elek-elek namion saya patulus ma jongjong jorom di ngananon upangido hami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di bahini songonodo hatani Tuhan Jehovah idama au paujakon di Sion sada batu nani uji sada batu parsuhi na arga bahin ujahan nahot manang ise na porsea di ibana dang tagamon maporus ale Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus anak ni ama na mangulu jala pargugo naso hatu dosani odo silam ni hasangapon ni amai dohot suman ni hadirionna odo batu parsuhi na marpili jala na arga dohot ujahan nahot namangido mahami tuho pahot mabatu parsuhi nanaing payakonon nami di bagasan goarmu na badiay songoko mula dohot ujung ni nasa na adong laus homa na mamulai patoruson dohot paujukon ulaonon nahupukahami tau hasangapon dohot hamuliaon di goarmu nabadiai upasahat hami pangidon namion tuho ali Tuhan nami ay hodo Tuhan na mangulu jala na sitong na mga rajay rap dohot ama dohot todi porbadia rodi saliling ni liling na. Amen. Asa dadabe akapay solak manak pangicuhamu akadongat caharazao rapon akanabadia do jaladongat cabagas ni debata ay di pauliuli do hamu di atas ojahan ya akapostel do panurirang Yesus Kristus sadiri do batu parsuhi disi di bagasan ibana do martomu sadok bagasi jalalam gadda gabe joro nabadia di bagasat Tuhani di bagasan ibana do nakkamu rap di pauliuli gabe permianan ni debata di bagasat todii martangyak kita ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang di para dehodo permianan ni hamuliau munahot sian punguan yak kanabadiai lehom ma pangurupiomu dohot paso-pasum di napajongzokon bagas joromon say pauli manak kami songonak kabatu na mangulu gabi bagas partod dio jalazoro nahot permianan ni hamuliaumu hupangido hami di bagasan gor ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita batu mama diawon hupasahat todikon.
012-2407 angka Romawi _2026. Hami parhalado panitia pembangunan dohot pangituaini HKBP Marbau Resort Aik Pamingke Distrik 26 Labuhan Batu atas guarni sudi ruas nihuria HKBP Marbau natar surat di buku bulun ni HKBP Marbau Resort Aik Pamingke Distrik 26 Labuhan Batu saha tusadarion ama 54 halak ina ono plono palak na poso bulung bawa 50 sada halak na poso bulung boru 45 halak dak dana bawa 20 halak dak dana boru 20 sada halak pungu sude 250 pitu halak ima nani radotan ni parhalado huria uluan ni huria Padita Resort Preses, Kepala Departemen Diakonia, Kepala Departemen Marturia, Kepala Departemen Kononia, Sekretaris Jenderal dohot eporus ni HKBP, nani urupan ni panitia pembangunan, rapon pangituai ni huriaon, imana marta datangan dituru ni surat parpadananon. Na disunggul debata dorohanami, lau pajongjok ko bagas coroon, namarukuran 10 tolu hali 20 meter persegi di atas nitano nama rukuran 15 hali 30 meter persegi bain bagas parmingguan partangyangan dohot parpunguan nami lau pajupang jala marsaor dohot debata amani Tuhan Yesus Kristus hupiako kami do batu ujahano tongo di hari Minggu padua hodung Epipanias tanggal 10 Januari 2026 marite eporus ni HKBP babua ojak garejau di bagasan guarni debatasi tulusadai ima debata ama anak dohot to di parbadia jal asahot di ojahanna sasadai ima Tuhan Yesus Kristus sada Korinto lu ayat 10 sada hupiako kami do dituruni langgatan paragedaan manang parjamitaan ni garejaon nagabe ojahan ni garejaon ima na parjolo surat parpadanan na paduahon buku Bibel na patuluhon agenda nabalga agenda nameme do agenda sekolah minggu na papaton buku konfesi na palimahon buku katehismus na paonopon buku pada narubi na pinajepek do buku pada baru na pinajepek na papituhon buku aturan huria do ruhut parmahanion pamicangon ni huria na pawaluhon buku ede huria na marhaluan nagok dohok sangap di jahuba na marpada dohami diadopan ni debata dohok di jolo ni portibion rak madok mahita manginang na di halaman walui tolu iya hok dohami marujahan jala marpangguruan tuhasitongan dohok tupoda na siakata ni debata akan atar surat di buku na di batu ojahan na hupeakko kamion ikon tona honon nami ajar honon nami poda honon nami tuaka pinopar nami rodi sudut nau pudi sogot asahot nasida maka biari debata ama parasi rohai dohot maka porsiai Tuhan Yesus Kristus si paluai marhite nama jalo to di parbadiai ikon tona honon nami naso jadi ramunan ni pinopar nami gareja jala ikot totongdo jaga honon nami habadiao ni coroon ikon picangon nami do nasahalak nama bain naso jadi nama ngaramuni garejao songoni dohot tekarangan marhite na kupiakon batu ojahanon sahat ma parna penaonna tu HKBP hatopan hobar tu aturan dohot peraturan ni HKBP mari demahita ujahanodo ingan aku salelengau di tanoon
niakon batuon gabi ujahan di bagasan guar ni Dewata Ama anak Tuhan Yesus Kristus dohotod di parbadia anggia ma mia toktong di son hapor siaw na sitong biar mida jahuba dohot holong ni roha tawi nganap pertangyangan na pinarbadia maun lau majodo mamuji guar ni Tuhan Yesus Kristus na mangulu jalan na mga rajay rapdo tamay dohot tod di parbadia rodi saliling nililing na amen. Mari demahita. Nami na sumurung na marhabangsa di Banua Gijang nunga hupeko kami batu jahan ni gerejaon dituru ni langgatanon songo sada partada doi pabua hosad diri do ojahan ni haporsion nami jalan namar pada do hami di jolom pabua namar si hoho do hami mar haporsiao tuho alani i sai pahok maha porsion nami ganup tiki asaunang murah-murah mibar di pelidak-lidak puda akan namar ragami manangaha penamasa lasni roha arsak pe hotok tong hutiop pami sesungguh limahami akan ame naposo bulung rudi akan namatua asalam hehe rohanami manguluiho sai hatamima sulu-sulu di pak nami jala hati urod di dalam nami atong sayhot ma ojahan ni hapor sion nami bi ditikyon nak tuaka naroon amen kudul mahamu nuaing bongok mahita tu acara pengopoyon maredehita marpungu do di jolomon marsadaroha hamion. doho rohamuna marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin.
Jadi summa sadok ulaun nabi nahen ni si Salomo tujoro ni Jahoba dungi dibuan si Salomo ma tu bagasan saluhut ugasan naniuras ni amana si Daud rodi perak dohot sere dohot sudi ula-ula jala dipiakon tu bilut parpeopan arta dibagas ni dibata dungi dipaluhu si Salomo ma akasitua ni Israel dohot sudi iduk ni Israel marga-marga rodi iduk maropu-opu tu Jerusalem naeng buanonna nakok poti parpadanan ni Jahoba sian hutani si Daud ima Sion. Jadi marluhut ma tujolo ni rajai nasa bawa di Israel di hari raya na di bulan Sipahap itu. Jadi dung marluhut sude situa ni Israel dihiddat halak Levi ma poti'i. Dungi dibuan nasida ma poti'i nakok rodi udung-udung parluhutan dohot sude ula-ula ni habadiaun akkana diudung-udungi nasai laun. Laus dibuan akkamalim dohot halak Levi do akkai nakok. Alai anggo Raja Salomo rodi sadok luhutan ni halak Israel akan namar luhut di lapungna diadupan ni poti'i mamelihon aka biru-biru dohot lopu akan naso terbilang manang taretong di bagasan gudangna jadi sahak mah dibuan aka malim poti perpadanan ni Jahuba tu hajong-jonganna tu bilut pertanyangan ni joroi tu bagas bilut nasokal sahali ditoro ni habong ni kerubin na duai. Ay di paherbang kerubim na duai do habong na duai tu atas ni hajong-jongan ni poti'i. Laus dihukupi kerubim na duai do poti'i rodi halu-halu na sian kicang. Juruk do akka halu-halui pola dapot idaun uluna sian pilut na badiai di adopan ni piluk pertanyangan alai tang dapot idaun anggo sian ruar laus disido i rasi-rasa sadario dang adong agia aha di bagasan poti'i daholan na dua lea batu akan aung piniakon ni si Musa tu si uju di Horeb uju nabi nahini Jahoba parjajian tu halak Israel dung di paruar nasida sian tano Mesir jadi dung ruar aka malim sian bilik ni badiai ai saluhut malim aka nadisi nunga manguras be dang be dijujur anggo pargasonna tole muse halak lepi akka paredei rodi sude akkana niuluhon ni si Asap, si Heman, si Jedutun, rodi akka anak nasida, dohod haha anggi nasida, marpahean haenna halus be, huhud mardongan sarune, arbab dohod biola. Jong-jong tukan habicaran nilanggatan jala di labung nasida 120 malim akka na upalu sarune nabe. Jadi hirasi sada suara begeun halak na upalu sarune dohot akka namarede laho mamuji dohot madok mauleate tu Jahoba. Jadi dung dipangiar suarai binahen ni sarune arbab dohot parhinaloan akan asing dohot binahen ni pamuji-mujion di Jahoba ala pardenggan bahasa ibana jala rodi saliling-liling na doasi ni rohanaing jadi Roma obuni manggohi joro ni Jahoba pola dang manahan na kamalimi joncong marulaon na badia maradok pon obuni
ai hamuliau ni Jehovah manggohi coro ni debata. Mari dehita marpada do awon tu debataku. Sirohana sumurung mauliate marohanami tuho alani gudang niya siniroham dihami diurupi ho dohami pauliho bagason siya namamuka pajongjokosa saha rodinuaing pujion nami maho rudi saliling nililingna alanoksun saluhu nai bain inganan ni hasangapomu dohot pamaritaan di guarmu nabadiai siya kodo hujalohami akka sileho-lehomi uben nasun bagason alani hupasahat tami maituho asaho napunasa asi maroham say romaho tumopot bagas inganamon say perbadiai mai say patubegihom mahata hasitongami sian hajongjonganon asadok sitiopon nami lau tu hasonangan say marmulia mabainu lau padidioni dison parhitian lau bongot tuhuriam pabua anak komu hami say paradema perpadanan nabadiai di langgatanon parhitian ni siloh-lehommu nagudangi di hami say jaloma edde akkana huedeho kami di son lau pasangapon guarmu nabadiai say paria marohanami rotu bagasmon say pasu-pasu masudi akkana mangaliong guguan doho na paulihon bagason saya jari mahami paulihon nang rohanami be asa tahu hami bae ninganammu saya parmahani mahami rodi pinoparnami marnini marnono saya leo dihami pangula akana burju marmahani pangi sini huriaon saya topok mahami marhite-hite toddi porbadia asalam hot haporsion nami jalahu hati dakko kami ho sahat rodi hama mate nami be saya jumpa kami ma di sor barita nauli imahatam na badiai na paubahon na mangapul jalan apa sonak rohanami asi maroham ale tu hadebata saya tangihom matangyang nami do tangyang niya kadungan naro tu bagason saya pasu-pasu mahami manaksari hari pihami marpungu di bagason saya pasu-pasu makapar minggu akapar guru akan atardidi akan namarulau nabadia dohot akan napinabagas dison say jalo jala pasu-pasu hami dohot yanakon nami molu hubo kami tuson akka poso-poso dohot akan namakajong-jokon haporsionna saya lusi jala uloi pangiduan nami moloro hami tu bagasot juppa masa hagugutan sahit manang haleope say jalo mahamuliteon nami akan nahubo kami tu bagason saya lusi maka pertangiang narotu bagason ima kana lupuon nadangol namabalu nasomarama nasomarina
panakar-nakar natargugut, sailehot tu nasida haluau dohot apul-apul, sayului mapangiduan nidongan akanaro tu bagason, ima namangido hasisan di dosa, namangido gugu dohot apul-apul, rodi sude nahasea, nahobar tulo maniroham, asima roham dihami naung hinokop ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, sai ramo tihami marhite-hite totimi, pai masahat hami tuhasonangan nadi banua gijang. Amin. Mari dehita los jongjong mahita, tuho dua marpadan o Yesus Tuhake. Upasahat tami masian nani lihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho perhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite totim. Asalam hutad dahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami mardok mau lihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say saut malumuni roham di benotongaon songon na di banua kijang. Leho matuhami sadarion hangoduan siapari. Si sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangojunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakan Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho.
Di dopakon tuan debatama bohina tuhong. Jala di pasaur homma damena tutodim. Perjolo marfoto mau pue forus rap dohot pangulan agotiki jala udut tusien non marfoto mau pue rap dohot perhala dodo panitia.